people, another one don happen again o, guys. Only my ear no go hear this one. Kasala don burst for inside Ogberaka industry. My people, we dey think say we know Judy Austin. No, we don't even know who this lady is o. We don't even know one bit of Judy Austin's secret. Like, guys, Judy ex-boyfriend. Judy Austin ex-boyfriend wey una dey see for this picture so, no be Photoshop o, this one na real, na e don come out. Don come expose Judy Austin again because according to him, God tell am make e come warn Yul Edochie. He came to liberate Yul Edochie from the spell. If only Yul Edochie go listen to am, make e do wetin e want make e do o. If not, in few months time, make we no come dey hear some kind some kind things o. Guys, hey, dem really talk am say the heart of men is wicked o. No underestimate, no underrate Judy Austin wickedness. This woman, this lady, she is heartless. Without being told, any woman wey go fit do wetin Judy Austin do, wey fit build her happiness on top another woman tears, when e publicly dey proud of what she did, like, this lady is not even remorseful of the evil, the atrocity, the abomination she committed. Judy Austin no dey shake at all for all the evil wey dey follow her. Then you go know say that person no be one person. Lie lie. Something join something. My people, I say only my ear no go fit hear this one. The worst has happened. This one when Judy Austin ex-boyfriend, no be her ex-husband o, wey be Mr. Obasi Emmanuel. This one na Mr. Chuks. Judy Austin ex-boyfriend don come out, come expose Judy Austin. Like, we no know Judy o. Yul Edochie, your attention is highly needed. Those who have ear, let them hear. Where this one for run 440? Where this one for run say, ah, no be im head dem go use. Even Judy Austin born one pikin for am, the man run. When he see wetin Judy Austin dey do, what Judy is capable of doing, what Judy Austin has done, Mr. Chuks run with him life. Now e don come out say if e no talk, e no go good for am. E no go better for am if e no come out, come advise e fellow man like Yul Edochie. Say Judy Austin no be who you think say she be. Guys, before I go dive into the matter, make I first of all throway salute and welcome back all my returning subscribers. God bless you all abundantly. Una know say I no dey use una matter play. Thanks for the love, for the share. Thanks for the comment. And those of una wey just dey come across my channel for the first time, this na Bazi News. Abeg, subscribe to my YouTube channel, follow me on Facebook, and remember to put up the post notification bell so that anytime when I drop any latest ogbonge entertainment news like this, you will get notified and be the first to watch. My people, no be small thing o. Judy Austin, the only woman with three husbands. After all, the first husband, Mr. Obasi Emmanuel, she never return bride price. Ha, God. You dey happy say im don carry woman. Woman wey don leave two husband, like she don leave two marriages. Even though say Mr. Chuks no put money for her head, but at least she born for Mr. Chuks. Na you take dey shakara for social media. You think say wetin Judy Austin did do those two men, e no go do am reach your body? Yo, see your life now. See your career is at stake. See everything that carries your name is no longer the same. Yo, the better for you to realize that Judy Austin, me no good o, the earlier for you. My people, according to Judy Austin ex-boyfriend, Mr. Chuks, e don come out tell us say wetin e see for Judy Austin hand during the time when e dey date Judy Austin and when Judy got pregnant and gave birth to a baby for him, say na only God na him save am. Like, he's alive today is a testimony that Judy Austin mama na him be her backbone, na him be her seer. Nowhere when Judy Austin mama, Mrs. Evelyn Moghalu, no know for Anambra State. Like, na Judy Austin mama na him dey help her dey do the things. Na Judy Austin mama na him stand for am. Na Judy Austin mama na him dey manipulate any man when Judy Austin dey get involved with, like any man wey she dey date, dem go turn that man to mumu. Dem go turn am to remote control. Push me go here, push me go there, na im dem dey do. No man wey dey follow Judy Austin wey dey progress. If una see Mr. Obasi Emmanuel, he was doing well for himself. He even enroll Judy Austin for university. You know, who no get money no go go put him wife for school. E no easy to even gain admission. School fees, e no easy. Even as at that time, that man dey try. He's not a popular man, no be celebrity, no be public figure, but at least he was doing his best for his family. But Judy Austin wreck am. Any man wey Judy Austin dey date or when dem dey into a relationship together, that man no dey ever become man again. Like, he can't even talk where his mates are. Mr. Chuks say na God na him save am. Like, him go for spiritual cleansing. Anywhere he go, na so so Judy Austin hand na him dem dey see for him body. Say Judy Austin na small remain make e no kpai am. Like, e be like who Satan dey send come give person, say this man go into his life and drain him, go into his life and destroy him. Like, guys, Mr. Chuks say make Yul Edochie even dey happy say at least up till now, dem still dey hear him name small small. And if he know what is good for him, he should take action. He should do the needful. If na only the abomination, the alu wey he commit with another man wife, because dude never return bride price, e reach for Yul to go do spiritual cleansing. E reach for Yul Edochie to go confess. Like, he should tender apology and go for spiritual cleansing. According to Mr. Chuks, say the forces that is fighting for Judy Austin, like what they believe in, wetin Judy Austin take hold body, e too much o. Everything that is happening to Yul Edochie so, Mr. Chuks say he know because he was a victim. Say no be Yul Edochie clear eye at all, and the family should not abandon him. Mr. Chuks say he come help a fellow man make Yul Edochie find his contact. If Yul Edochie actually want to be liberated, if Yul Edochie know say some things wey him dey talk so na true, make Yul Edochie contact him. My people, Telegram on fire. Like Judy Austin ex-boyfriend, Mr. Chuks don come out with another shocking bombshell evidence against Judy Austin, that Judy is a Satan sent from the pit of hell. Any man wey dey progress, if e know Judy, that man, e go turn to poor man. That man go come dey ordinary ground, e go barely feed three square meal a day. That man go come become paper like remote control. Dem go dey control am up and down. The family go dey use the man like house boy. And that is what is happening to Yul. In all these things wey dey happen since then, even Mr. Obasi come out, come expose Judy. Una see say Yul Edochie do anything? Rather, e go dey hail Judy Austin for social media. E still dey post Judy Austin picture. Dey say their progress dey pain people. Just imagine when Yul for sit down reason in life, say, "What have I gotten myself into?" But no, based on say e no dey act according to how man suppose act, based on a lot of things don happen, e no come know wetin e dey do again. E no come get action as a man for the marriage. Like, e can't even control Judy Austin. E can't tell Judy what to do. E can't question her. "Judy, is it true or na lie?" Like, Yul no get say again. My people, mothers, pray for your children, pray for your male child. E get why? Because when dem go meet people like Judy Austin for their life, it will take the grace of God for them to come out alive. E no easy. See Mr. Obasi Emmanuel, na number one victim. See Mr. Chuks. Una see am say two people no fit just dey lie against one woman. Judy is heartless. Women should pray against the likes of Judy. May God not let our husband go put hand for woman like Judy Austin, because, ah, it's so unfortunate that na May Edochie beautiful marriage na im Judy Austin carry go put body. Guys, Mr. Chuks don come out with another shocking update, and Yul Edochie need to listen. This na Bazzy News. Hit on the follow button, subscribe to my YouTube channel, and I will see you all on my next upload. Bye.